peinture, on peut penser à Matisse, on peut penser à Derain, à des artistes importants. Podemos pensar en Matisse, Derain, artistas importantes, qui sont bien sûr dans les esprits des Belges, qui ont des liens constants avec Paris, avec Londres, avec l'Allemagne. que están en la mente, que tienen también vínculos con los artistas belgas, que tienen relaciones con París, Alemania, con Londres. Il faut bien avoir à l'esprit aussi que la Belgique est une plaque tournante du commerce de l'art. También hay que tener en mente que Bélgica es una placa, o sea, es un lugar importante del arte. Il y a un commerce, un business de l'art. Contemporáneo para seguir desarrollando el panorama. Ce n'est pas le sujet aujourd'hui. Ici, on va vraiment donner un aperçu, je dirais, du réveil à la modernité du jeune pays. Pero no es el tema que tratamos hoy. Aquí lo que va a dar pues, es una visión del despertar, ¿no? Del país, de este joven país artístico. La Belgique a bientôt 200 ans, c'est un tout jeune pays, et donc il a eu très longtemps besoin de construire son identité. Bélgica es un país muy joven, va a cumplir dentro de poco 200 años y durante mucho tiempo ha tenido esta necesidad de construir su identidad. Donc dans l'exposition, vous allez sentir les grandes influences internationales, l'impressionnisme français, l'expressionnisme allemand, voilà, plein de sources d'influences étrangères. Así que en la exposición vais a notar muchas grandes influencias internacionales, como por ejemplo el impresionismo francés, el expresionismo alemán, en fin, muchas influencias así fuertes extranjeras. Mais la particularité de l'art belge, c'est de prendre ce qu'il trouve intéressant des influences, mais surtout garder l'esprit libre et très autonome. Pero la particularidad del arte belga es tomar todo lo que parece interesante alrededor, pero siempre teniendo esa particularidad de ser autónomo y libre, un espíritu libre. L'art belge n'aime pas les dogmes, les doctrines, les mouvements trop verrouillés, trop pensés comme groupe. El arte belga no le gusta los dogmas, las doctrinas, las ideas muy forjadas como grupo, ¿no? Voilà, ça c'est pour les généralités. Il y a toujours les exceptions, évidemment. Esto en cuanto a las generalidades, las ideas generales, pero siempre existen excepciones, obviamente. Ici, cette salle, c'est un peu l'introduction chronologique, mais aussi de l'esprit qui va suivre dans toute l'exposition. Esta sala es una introducción cronológica, pero también presenta el espíritu que se va a mantener a lo largo de toda la exposición. Il y a vraiment l'esprit belge dès cette salle, avec un amour vraiment du réel, du moment, de la terre, du paysage. Aquí se nota el amor belga por lo real, por la tierra, el paisaje, el instante presente. L'amour aussi vraiment du social, on peut le voir ici. El amor por lo social que podéis observar ahí a través de esa obra. Et en même temps, en bon équilibre, l'amour et la fascination pour la modernité, avec des scènes de la bourgeoisie de l'époque qui portent la modernité. Y obviamente también el amor por la modernidad, como por ejemplo con escenas de la burguesía de la época, pues que eran un vínculo de modernidad. Donc ici, vous avez sur ce mur toute une évolution pré-impressionniste où on sent le principe de la liberté du geste, la recherche de la lumière, de la couleur, et ça vient directement de l'influence de l'impressionnisme français. Pues aquí en este muro, por ejemplo, podéis ver obras representativas pues, de esa voluntad impresionista o preimpresionista, donde se puede notar y observar la libertad del gesto, del movimiento, y eso era influence de la France, oui. Una influencia de pues, el país colindante. Comme par exemple l'école de Barbizon, qui était vraiment le mouvement paysagiste avant le grand impressionnisme. Como por ejemplo la escuela de Barbizon, que representaba el movimiento paisajístico antes del impresionismo. En Belgique, l'école de Barbizon belge s'appelle l'école de Tervuren. En Bélgica, la escuela de Barbizon belga se llama la escuela de Tervuren. Tervuren est une forêt près de Bruxelles qui a vraiment été la source d'inspiration première de ce mouvement, de ce réveil. Tervuren es un bosque que está cerca de Bruselas y que ha sido una fuente de inspiración para este movimiento. Vous avez aussi la côte, la mer du Nord, qui est une source d'inspiration très importante, avec des ciels gris, avec des ciels sombres,
nous n'avons pas autant de lumière qu'ici. También está la costa norte, pues el mar, ¿no?, del norte, que también ha sido una fuente de inspiración, con cielos grises, con colores más oscuros, porque no tenemos la misma luz, el mismo sol que aquí. Et bien sûr, un amour particulier du nuage, comme l'avait aussi l'Angleterre avec Turner, Constable et des artistes de cette inspiration. Y también el amor por las nubes, al igual que lo tenía Constable, Turner y otros que trabajaron alrededor de este tema.